Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ka kina vei kemuni na isolisoli, na kena namaki saka tiko mai. Nikua tale ga mai tavoci tiko kina na imatai ni wasewase, oya na Mai Vuvale. Ena kena imatai ni wasewase ka tadolavi tale ga kina e kena isevu ena loma ni yabaki oqo, 2021. Taumada, da vakavinavinaka tiko vua na itaukei ni bula. O cei na itaukei ni bula? Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya veimaroroi tiko mai mai na yabaki sa oti, yacova sara ga na gauna daru mai sota tiko kina ena yakavi edaidai. Da vakabula tale tiko ga, e gole tiko na vuvale vanua e tolu i Kubuna, vei ira na mataveiwekani kei na Burebasaga kei na matanitu qaqa na Tovata. Ena duidui ni vanua ka da dabe tiko kina ena noda veidelaniyavu. Ni sa bula vinaka. Mai na veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na kena dau namaki mai na kena saravi tiko ena vuku ni veimataqali porokaramu ka cici tiko na Mai TV, ka dau saravi tiko ena prime time. Eda vakavinavinaka sara tiko vei iratou na vakalesilesi e cake ena Mai TV, o ira na kena veiliutaki, ena kena tiko na veivakabauti, soli tiko na gauna me mai tomani saka tiko na veiporokaramu, raica ni na rawa ni veivuke ka veivakananumi, na rawa ni na ilutua, itakele ni noda cavuikalawa ena veisiga. Vakabibi na gauna e muri eda sa bula kina ena yakavi edaidai. Nikua, turaga kei na marama, eda na vakabula mada yani vua na qase levu ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka saka. Happy New Year, qase levu. Happy New Year, Pate. Ia, ni bulabula vinaka saka kemuni. Vinaka vakalevu, sa yabaki vou, sa dodonu me dua tale ga na bula vou, e. Da sa vakavinavinaka tu ga na itaukei ni bula. Naka. Ia. Levu era dau kaya tiko, o cei na itaukei ni bula? Gone Turaga o Jisu Karisito. A soli saka tu na gauna mo ni vakabula. Au vakabula tiko vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, yasana e 14 ni noda vanua. Ni bula vinaka, malo bula. Vei kemudou mai Lawicake, vinaka vakalevu ni sa tete tiko na veikorokoro na Mai TV. Kau vakabauta e dua na porokaramu mo ni kua ni dau calata. Vakauasivi ni dau lako sara tu ga ena noda vosa vakaitaukei. Au sa veikidavaki tiko yani. Malo bula, na veiyakavi ni Moniti 6 na kaloko, porokaramu vou oqo, Mai Vuvale. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ni tavoci tale tiko e dua na porokaramu vaqo me da veiqaravi tu kina, da veitalanoa kina, da veibolei tiko kina ena draki ni bula dredre keda sa curuma tiko. Ia na veika kece e dredre vua na tamata, e sa rawarawa vua na Kalou. Bula vinaka kemuni mai vanua tani, ni sa lai tu vakacakacaka, lako vaqito, lako vagade. So vei kemuni sa lai lewe ni vanua tudei tiko, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu nomuni dau taleitaka mai na porokaramu vinaka oqo, prime time, na 6 na kaloko ena veiyakavi mai na Moniti ki na Moniti. E tu kina vica na porokaramu vinaka momona e rawa ni kemuni dau sarasara tu mai kina ena siga vinaka nikua. Vakadua tale, ni bula vinaka. Sa vinaka qase levu, vakavinavinaka tiko na kemuni daru a kaya tiko na vica na katokatoni sa oti ena lotu vanua kei na matanitu. Ena qai mai sureti ka na mai dua na nona gauna. Au kerekere, daru sa vakabula mada na nodaru itokani, Apa Kuki Waqa. Ni sa bula vinaka, Ratu Alesi Vacegu. Bula vinaka. Bula vinaka, Kuki. Se bera ni tekivu nomuni vakabula, Apa Kuki, vakabauta ni 33 na yabaki era veiqaravi kina na retio. Sega ni ka vou vei kemuni, vei au se qai tubu cake mai. Au sa qai tubu mai, au sa ena vuravura ni kakaburaki. Ia. Ni vunau, e. Ia. Au sa dau rogoca tu Apa Kuki Waqa. Sa dina. Ia. Dau sa lolo sa matalia na rorogo, e. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou, qo sa sega wale ga ni rogoci. Ia. Sa rawa ni sarasara mai ko Viti. Ia. Ena porokaramu vou. Ia. E mai tavoci tiko. Sa dina, qo sa vaka na veirai na matanavotu. Ia, sa dina sara. Sa vinaka, sa soli tiko na gauna, Apa Kuki Waqa. Ni vakabula mada vei ira na wekadaru. Ni talanoataka na nomuni veiqaravi kei na vanua ni cavutu mai kina. Levu era dau rogoca tu ga. Nikua era sa na qai raici kemuni vakataraiyaloyalo, se vavei? Vinaka vakalevu Alipati. Bula vinaka Alipati. Au vakabula tale tiko ga vua na turaga na qase levu. Naka. Ena vuku ni noqu sa mai tomani kemudrau ena yakavi edaidai ena porokaramu tou na qai veitalanoa tiko yani kina. Ia sa dina, sa gauna ni da rai lesu tiko. Sa tekivu cavuikalawa na yabaki. Naka. Da na rai lesu tiko ena vuku ni veika eda qarava mai. Dina ni da lako curuma tiko na gauna dredre. Vei au noqu tiko mai Yasawara, au raica sara tu e matanavotu. Sa dina. Na veika era sotava na veivuvale. Ni veivuvale era tiko qo mai na muaira ni noda vanua, vakabibi e Nadi, era vakararavi tu mai na saravanua. Ia sa takoso na COVID se na coronavirus, e tara sara ga na utu ni nodra vuvale na mate qo kei na nona vakacaca tiko, vakabibi mai na muaira. Au vakavinavinaka ni veigauna eso noqu tiko qo mai Nadi, au bau wavoki tu i Malawai. Au sa qai dau lai wavoki tu ena dua na ilesu ni sala. Au sa, isa. A vanua sara qo a tekivu kina na, sa qai au lai sotavi ira tiko, sa ra qai lai dusia tiko na nodra itikotiko na qase levu. Au vaqo sa dina. O Malawi gauna qo dau cavuti tiko na veigaunisou keirau dau veitalanoa kina, se vakabula kina. Gaunisala lekaleka toka ga ia. E levu na ka vinaka a basika mai kina, Alipati. Vinaka, vinaka, turaga kei na marama. Qo na Mai Vuvale. Ni da rogoca na Mai na Vuvale, dua mada na nomuni itavi kea. Kena vakasama vakayalo. Au vakabauta e dua na Mai Vuvale sa veiganiti dina kina na draki ni bula curuma tu qo vuravura. Na imatai ni organization se dua na tuvatuva ka e cakava na Kalou, vuvale. Buli o Atama, sa qai buli o Ivi mai vei Atama. Atama e buli mai na qele. O Ivi qai buli mai vei Atama. E cavu mai na sui ni sareserena, qai mai buli kina o Ivi. Kena ibalebale, sa dua na porokaramu vinaka dina ni da via vakadodonu rairai yani ena vuravura ni matavuvale. Ni vinaka na matavuvale, vinaka na vanua. Ni vinaka na matavuvale, vinaka na lotu. Ni vinaka na matavuvale, vinaka na vanua ni cakacaka se na matanitu. Kena ibalebale ni takele kece ni ka e davo toka mai na matavuvale. Tukuna tiko o Kuki, e tara sara ga na veivuvale na COVID-19 ena yasana vaka-Ra, ni ra vakararavi. Hotel ga, na tours, na airport. Na vanua kece qo e sogo kece. Ia. Kena ibalebale ni sa tara ga na matavuvale, ena lai vakila na lotu. Ni sa tara ga na matavuvale, e vakila na vanua. Ni sa tara ga na matavuvale, ena vakila tale ga o ira na bisinisi. Kena ibalebale, qo e dua na vanua. Na cava tale? Na cava na lako vata kina na Kalou? Dua na ka au raica, e dodonu me tatadola, ni tasogo dua na katuba, e dua na katuba e vinakata na Kalou me dolava. Ia ena sega ni rawa ni dolava vakavo ke tasogo. Ena sega ni rawa ni ko yaco vakavo ke biubiu, e via vakatoka. Mo biubiu ko na qai yaco. Kena ibalebale, ni da raica tu qo na COVID-19, ya na noqu rai vakaitalatala, dua na bolebole levu ni qaravi tu na udolu vakaudolu na lewe ni vanua. Kena ibalebale, ena sega ni yaga na vunau tu ga. Kena ibalebale, ena yaga eso na ka me vakaibalebale ena bula sara ga era sotava tu na veisiga. Ka rui totoka kina vei au na porokaramu vou qo, Mai Vuvale. Ia, ke dua na ka au mosita, o yau na ka au mai yacova tu nikua, kevaka meu biuta tani toka mada na Kalou. Keda sa kila ga na Kalou e vakavuna na ka kece ga. Na imatai ni support e yaco vei au, na watiqu, o ratou na gone. Mai Vuvale. O yau mai dabe toka qo, au mai kilai toka qo, baleta Mai Vuvale. Na veitokoni nei Radini kei ratou na gone, ko mai dabe toka kina qo. Ka so na gauna rawarawa sara vei keda na turaga. Rawarawa sara vei keda na turaga meda guilecava na veitokoni levu. Silent, the silent supporter. Ia. Koya ko vei au ko taleitaka kina na program qo, Mai Vuvale. Ke dua na vanua me focus kina na lotu, na vanua, vata kei na matanitu, me focus lesu tale mada na vuvale. Sa vinaka, totoka na kena turaga kei na marama, qo na imatai ni wasewase ena Mai Vuvale. Apakuki, nomu rawa ni vakaveiwekanitaka mada Mai Vuvale. Vinaka vakalevu Pati, me vaka ga vakaraitaka tiko na qase levu na bibi ni matavuvale. Yaco mai qo na COVID e tara sara ga. Tara sara ga na uto ni matavuvale. Vakabibi vei ira na tiko mai qo na Muaira, ni sa sogo tu qo na veiqaravi na otela, na saravanua. Sogo tu na veilakoyaki kei na rara ni waqavuka. Levu era tou macawa sa oti veitalanoa tiko, isa, sa vakarau tekivu qo na vuli. Ena vakacava tiko na veiqaravi vei ira na gone? Keda meda sa vaqaqara yani, meda sa lako yani tu meda raici ira na veivuvale era leqa tu, meda lai tarai ira. Sa lako tiko na lotu, na ivunau sa lako tu ga na veisiga tabu qo. Qai kena ikarua na nodatou station vinaka qo, ni vosa ni Kalou sa lako tu ga kina ena veigauna kece sara, me ra kakua ni calata na lewe ni vanua. Au kevaka dua na ka au via vakadewataka vei ira na lewe ni vanua era sarasara tiko mai, me ra dolava tu ga na nodra, me ra saga me ra dua na nodra walesi. Kevaka e sega tiko vei ira na walesi, me ra saga me dua na nodra, me rawa ni ra sarava tiko kina na station qo na veigauna kece. Na vosa ni Kalou e lako tu kina, eda mamau ga ena veigauna kece sara. Ka da vakavinavinaka ni na vakasama kei na vakanananu a tauyavu kina na station qo. A vakadewataki tu kina na vosa ni Kalou, o koya ena rawa ni na vukea na vuvale ena gauna dredre eda lako curuma tiko. Vei keda na tiko mai na yasayasa vaka-Ra na Muaira, vakabibi e Nadi. Sa vakabula tu yani ena vanua vakaturaga na Vatulevu, ena vanua vakaturaga o Nalagi. Nuitaki ni na rawa ni digitaki tiko na station oqo ena nomuni veivuvale mo ni sarava kina na porokaramu vou oqo na Mai Vuvale. Vinaka, ni da rai lesu, talatala qase, qase levu vata kei Apakuki. Loma ni yabaki sa oti, veirogorogo toka na 2020. Takoso mai kina na COVID, via walu, ciwa na vula oqo. Levu tiko na biu cakacaka, tawa cakacaka. Ka vaka kina na marautaki tale ga kina na 50 ni yabaki na noda tu galala. Mai basika tale ga kina, ni laurai tale ga talatala qase na draki veisau. Ka sa tara tiko na noda vuravura, 2012, ia na 2020, e 12 na cava na cagilaba basika na noda vanua. E rua toka e category 5. Dua na kena na yabaki sa oti, dua na 2016. E vale ni da, noda matanitu e tutaka tiko na draki veisau. E so tale era kaya, sega sega ni ka ni draki veisau. Nomu raica mai na vakasama vakayalo. Vinaka Pate, ni sa tiko na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na iVola Tabu sa bau matata sara toka ga i kea. Matata, e. Na Kalou e dau vosa ena ka e buli. Kevaka na ka e buli sa sega ni vakarorogo ki vei koya na dauveibuli. Tokaruataka tale mai. Na ka e buli e dau vosa vei ira era buli ni ra sa sega ni vakarorogo ki vei koya na dauveibuli. Nature speaks to human being. Qo na kena vakaperitania. Nature speaks to human being when they don't listen to the Creator. Na Kalou e vosa tu ga. Baleta o koya na gauna e sa lutu, o koya sa sega ni vosa tale qo. O koya sa vosa oti, sa volai tu na ivola. Ya na written word. E dua yacana tu na written word. Gauna qo sa rhema word vei ira na italatala ni veimatalotu. Ni gauna era duri kina, o ira sa vunautaka the rhema word. Ia na rhema word e salavata kei na written word. Ni gauna e sega ni vakarorogo kina na tamata ki na written word, kei na rhema word, sa qai lako mai na nature. Qo e tukuna na iKarua ni Veigauna kei na wase e 7 ki na 13. Keu sogota i lomalagi, kua ni taucoko ena draki. Keu tala na mate levu, keu tala na vodre me kania nomudou veiwere, se kania na vanua. Kei na kena ikatolu, kevaka au tala na mate levu, ena kedra maliwa noqu tamata. E tolu na ka ena vosa kina na Kalou. Sa qai lako mai na tikina ni Vola Tabu. E levu na gauna keda lai dabe tiko ga ena tikina e 14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira noqu tamata, era vakatokai na yacaqu. Na iwali ni tolu qo na lima. Na tolu na ka e vosa kina na Kalou. O koya e vosa na draki. So era kaya global warming. E donu ya. Ia o koya cei ka lewa na global warming? Ko cei ka vakatara? E nona na lewa. Ia. Ia. Na draki, kakana se na ka eda bula kina, kei na tauvimate. Vakataka na misila. So na mate lako mai qo e vakamatei sara ga na milioni. Io. Baleta gona na gauna sa tekivu vakanadaku kina na tamata, me ra sa vakaveitalia. Lako mai na waluvu. Mate kina. Vakasamataka, e milioni e mate. Sa bera tale ni rekotaki o vuravura e dua na mate levu e tautauvata kina Vakatakila na kena wase 6. E bula ga e lewe walu. Bula ga e lewe walu. Ke bale na Kalou e lewa tu na mate kei na bula. Ia. Ke bale na ka da curuma tiko qo, ni da rai mai na rai vakaivolatabu. Ko tukuna tiko na matavuvale, vakabibi keda na kai Viti, keda sa bau bless-taki dina, baleta ni keda kila tiko e bula tiko e dua na Kalou. Ia. Koya vaka e, ke ko na raica vaka e sega soti ni levu na mate lelevu e yaco vei keda. E yaco tiko mai na mate vaka e dredre tiko. E yaco mai na cagilaba. E qai vica tu ga e mate, e vica ga na vacala ka lalai. Ke bale na Kalou e vakavuvuli tiko mai, qai veimaroroi tale tu ga na loma ni nona vakavuvuli. Io. Baleta ni so era qaravi koya tiko. Io. E so, taura mada mai Bua. O raica so na kava koya e cacagina tu ya, e talanoa dua na turaga. O koya e rai toka ga vaqo, e rai toka nona ose. E rai toka o koya nona ose. Dua na bati ni cagi ya, lako mai na cagi, kauta na ose, kauta tale tu ga na vunikau e vesu tu kina na ose. Oti ya, kauta na ratou vale, o ratou curu sobu i ruku ni vale. Gauna ratou curu kina i ruku ni vale, ratou vakila e yavavala mada ga na floor, na floor sa yavala. Na gauna ratou curu kina me ratou lako, ni ratou sa mai toka vata kina 15 na Me. O ratou vakamatavuvale kina 15 na Me. O ratou raica na floor sa yavavala tale ga. O ratou mani dro kina dua na vanua voleka. O ratou lako mai ni sa oti na cagi. Ko na me taucoko e mate, na kava e curu yani. Keitou a dabe toka i kea, keitou a mate vata kei na me. Na ka au kaya tiko, na Kalou na nona loloma e sega ni veisau. E so na ka. O sa category 5. Ke mani na nona loloma na Kalou, sega, e tu ga. Kaya na Kalou, kaya na Kalou vei Eparama na gauna sa rere kina. Vakacava o ratou na vugoqu tiko i kea mai Sotoma kei Komora? Ke 50, Ke 50 au na holdtaka. Ke le 20 au na holdtaka. Ke mani le 10 mada ga au na holdtaka. Me ratou lako ratou qai lutu. Kena ibalebale, e so na ka e dau vakatara tu ga na Kalou me toso cake tale kina na noda qaravi Kalou. Vinaka Apakuki, na nomu raica toka yani na yabaki sa oti na loma ni vitu na vula, baleta na vakabibi tiko o Nadi. O koya na veiqaravi tiko sa 24 na aua. Siga, bogi, bogi, siga. Baleta ra qaravi tiko na saravanua. Vinaka Lipati, na dua na ka au raica lesu mai na noqu sa lai tu qo i vale, na levu sara ga sa ra veisau mai. Au sa qai vakasama, ke a sega ni yaco mai na COVID, o keda da dua na tamani vakawelewele levu da cakava tu. Sa qai caka na cakacaka ni vakayagataki qele. Dua na ka da qai raica na, kevaka me vakatarai me so tale na makete era duri ena veigauna se sega, e oso ga. Na levu ni teitei era sa cakava tu qo na turaga kei na marama. Kena ibalebale sa dua na ka vinaka ni caka na teitei. E, turaga qase levu, e dua na ka levu vinaka. Io. Dua na kena ivakaraitaki tiko qo, ko na makete tiko qo mai Votualevu. Sa dina. Na kena dau oso tu na mai na yabaki sa oti, na gauna sara ga se qai yaco mai kina. E oso tu ga ni veisiga. Au dau lai veitalanoa vata kei ira eso na turaga kei na marama sa lai caka bisinisi. Era tukuna oti ga na nodra ivoli mai na mataka. Ia na gauna oqo sa lailai tiko mai na, e kaya tiko e dua na marama vei au ena vica na siga sa oti. E rawa ni lai dabe tiko, ia sa na vosota tu ga me lai na balavu na nona dabe tu. Ia sa sega ni vaka i liu na yabaki sa oti. Rawa ni 12 na kaloko na sigalevu sa lesu tale i vale. Ia oqo sa oti koso na nona ivoli. Ia oqo sa rawa ni dabe sara tu me yacova na 3, 4 na kaloko na yakavi. Ia vei ira na sa dau cici tiko e Votualevu ena vuku ni volivolitaki. Ia kevaka me vakatara na matanitu me so tale na makete tale me tara ena veitolo ni sala eso, ena oso vei ira na sa teitei tu ena gauna oqo. Da vakavinavinaka kina. Sa sega wale ga vei ira na wekada era dau qarava tu na bisinisi. Vakabibi tiko vei keda na iTaukei. Levu sara cakava sara tu ga vakavuvale na teitei. Sa dina. Ko e dua na ka vinaka kina. Qai mai sotavi tiko na kena sa lako tu qo na daylight saving. Ni balavu sara tiko na siga. Soli tu na gauna ni teitei vei ira ka da vakavinavinaka. O yau Pati, au vakavinavinaka ni sa bau vica na tavioka au tea rawa tu. Ia qai lako mai na cagi qo, sa totolo sara noqu isele na kena musu. Au qai, noqu sa lesu mai qo, au raica ni sa vo tu na papukeni. Vaqo, isa. Qai dua tale na cagi lako mai qo, sa ra na cavuraka tu qo na ka sa bau tei tu. Vinaka Apakuki, na nomu raica tale tu ga ni vakaevei na yasa ni lotu ni vakavuvale. Io. Dua na gauna ya sa vaka e luluqa tu, sa gole ga mai Nadi ena veiyasai Viti ni. Vakabibi tiko na lotu vakavuvale. Io, gauna e takoso kina o COVID. Dua na ka vinaka ni nona yaco mai qo COVID, e rawa ni vakadretaka tale na bula ni noda dabe vakavuvale. Dina. Na veiyakavi me caka tiko na lotu. Bau dua na ka bibi me caka tiko na lotu. Mataka lailai, yakavi me caka tiko na lotu. Da vakavinavinaka ni ra tu tale ga era na noda lewe ni vuvale me ra vakayadrati keda tiko. Vakabibi tiko qo, vosa ga qo vei keda na iliuliu ni matavuvale. Io. Vei keda na tama. Noda itavi ya me da cakava tiko ena veimataka, ena veiyakavi. Me kakua ni cala me da veitalanoa tiko vata kei na itaukei ni bula. Ena veisiga kece, baleta ni o koya ga e lewa tiko na bula. Sa dina. Tataunaki tiko ni vua na nodra bula na gone, na bula ni lewe ni matavuvale. Ni sa na vinaka tiko ga na matavuvale, ena qai vinaka na veika kece eda via qarava. Alipati. Sa vinaka turaga kei na marama, koya sara ga ko mai dabe tiko kina na program oqo, na Mai Vuvale. E matai ni kena iwasewase vei keda na yakavi nikua. Au laki siga ni sucu toka mai Nadi. Siga ni sucu, ko na tolu na siga veitaravia. Au takosova na roro ni waqavuka. Au dau rogoca tu ga. E qai matai beka niu raica na noqu bula tu na vuravura qo. Nodra sa kelekele tu. Qo sa vaka na minibus ena vanua ni kelekele motoka sa ra tuva tu. Sa ra kele sara tu ga. E vakaciriloloma vei au na kena irairai. Au tabaka sara ga me dau ivakananumi tu. E vitu se walu ratou sa kele tu. Ra kele sara tu ga. Ena ibalebale noda raica tale tiko, talatala qase, qase levu vata kei Apakuki. Dua tale na mate basika tale mai na COVID qo, ko yaco mai England. Ena variant. Io. Ko qo via 80, mai na 10 vula qo sa via 80,000 sa ra leqa mai kea, e? E dina mada ga sa tekivu basika tiko mai sa ra cula tiko. E, koya sa vakusakusataki kina na icula. Ia ni lai basika tale mai qo. Au raica toka, au na noqu rai mada ga, rawa ni na balavu tale na itosotoso qo. Na ka e vakadomobula kina na mate qo ni veivukiyaki. Kena vosa vakaperitania, mutate. Kevaka e so era sega ni taura rawa, e rawa ni vaqo. E pasi vaqo, qari. Qai lai curu tale mai, sa lairo. E na kena ivakaraitaki toka, e. Io. Kena ibalebale, na gauna sara ga e laurai kina na kena wainimate, ni koya na qari koya lako qo. Io. Qai vakarau ni cula yani, sa lai ro mai. Sa lai ro mai. Ya na kena ivakaraitaki. Ya na ka e vakadomobula kina. Ia. Keda veitalanoa tu, keda veitalanoataka tu, keitou sega ni vuniwai, keitou sega ni scientist. Ia na ka mada ga vei au mada na ka au raica tiko, e sa ivukivuki sara ga ni tevoro. Io. Au sa na vo, ya na ka ga au tukuna. Na vanua e tekivu kina Wuhan, mai China. Ni gauna e tabaki mai kina na television, nodra celebrate-taka na New Year. E vaka ga e sega ni dua na ka. Io. Qai vakasamataka. Ni gauna e tarai Australia kina, se tarai Igiladi, tarai Amerika. E tara kece sara ga. Io, mai China e tara toka ga. Ko na province ga qo. E cava? E cava? Ko na vanua ko e tekivu mai kina. Io. Io. A kena ibalebale, e tu na loma ni na yalo ni vakatataro. Na vanua e tekivu mai kina qai vaqo. E vaka e sega ni kauaitaki, e vaka e sega soti ni yavalati sara na nodra bula vakabisinisi. Sa qai mai yavalati na bula vakabisinisi ena veivuravura tale eso, ka levu sara era mate. O China e voleka tu ni 1.3 bilioni. Sega ni milioni, bilioni. E nona, ko ira baca, kei ira mate tu sara tu i ra. Ira veivolekati vanua. Ni sa lesu mai kina. Io, na tamata na kena veitaratara. Io. Ka levu na yalo ni vakatataro e tiko. Au sega ni kila se cava e cakava tiko na WHO. Io. Se cava e cakava tiko na UN. Io. Na cava e cakava tiko, na cava e sega ni vaqaqai kina. Na vanua e tekivu kina qai va tiko qo. Kevaka eratou control-taka rawa. A cava ka caka? A cava na vuna? Na iwali cava me ratou sogota kina vaqo? Qai mai kasere na vanua. Na ka au raica tiko. E ivukivuki na mate qo, ni kevaka e sega ni dua kena, dua na yaca vaka scientist. Na ka au sa tukuna qo, dua na mate vaka, mate sa ivukivuki sara ga ni tevoro. Io. Io. E sa vinaka turaga kei na marama, qo na Mai Vuvale matai ni wasewase. Apakuki, nomu raica toka mada ga. Ia, vinaka. Au lai nanuma tale tiko ga me ni tou sa mai tavoca tiko na porokaramu qo. Me vaka na ka ratou dau vunautaka tiko na tabacakacaka ni ovisa. O ratou na soqosoqo ni marama. Na kena sa tubu cake tiko ga na domestic violence. Qo e dua na ka me da qarauna, vakabibi vei keda na tama. Au kaya tiko ga na, kevaka e dua na vaccine i Viti ena gauna oqo, me ra sarasara mai na Mai TV. Mai na mataka me laki yacova na bogi levu. Na vosa ni Kalou e lako tu kina. Na vosa ni Kalou e lako tu kina sa da vakavinavinaka. E Kuki, o kemuni sega ni New Methodist. Ia. Ia. Keirau sa, keirau sa. Ena nomu rai mai, au veiliutaki tiko na New Methodist. Au rogoca sa vakavica qo, e. Sa vakavica qo na nomuni cavuta tiko me ra sarasara mai kina Mai TV. Kau ka salavata tiko kina, au sega ni rawa ni promote-taka o yau baleta ni au veiliutaki kina. Ia, na noqu lako wavoki, makete, se i tauni, se au vuka i Labasa, se au vodo na waqa. Na nodra vinaka vakalevu na Mai TV. Io, vinaka vakalevu na Mai TV. Ia. Niu rogoca tiko vakarua, au via takoso yani kina, au sa takoso vaka na noda rules. Au via, na cava na vuna o iko promote-taka kina vakalevu na Mai TV na program qo? Turaga Silevu, na takoso, dua na radini liuliu ni kabani ni retio yaloyalo. Sa dina. Watina o koya e veiliutaki. Tukuna o koya, e sarava ga o koya na Mai TV. Sa dina. Ia na turaga na watina e veiliutaki ena dua tale na kabani. Tukuna o koya, qo radini qo. Tukuna o koya, au sa dau nanamaki tu na Mai TV. Ena vuku ni vosa ni Kalou. Sa dina. Vica ga na siga sa oti keirau veitalanoa kina. Ko vaka ni ka. Apakuki. Vinaka, i Pate, au kila au sa sauma na nona taro na qasili. Na vosa ni Kalou. Sa karamaca tu o Viti ena vosa ni Kalou. Sa dina. Ia, kau sa tukuna. Kevaka e dua na vaccine o vaqara tiko o Viti, me ra sarasara mai na Mai TV. E tiko kina na vaccine ni gauna dredre eda lako curuma kina na gauna qo. Na vosa ni Kalou. Sa gauna ga ni vosa ni Kalou. Sa ra vinakata na ka dina. Ka dina. Koya ko ka bibi. Ena veituliraki tiko na bula eda lako tiko. Turaga kei na marama, vaka ga rau sa kaya tiko. Apakuki kei na qase levu. Sarava ga mai. Sarava ga mai. Saravi mai. Ia, saravi. Otioti ni nomuni vakasala. Veitoboki koso tiko gauna. Vei keda ga na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, au na cici ga ni Vola Tabu. Vinaka. Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya sara ga ka vakavuna na bula, vu ni bula kei na vu ni tucake tale. Ka o koya, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Keda leqataka qo, leqataka qo, leqataka qo, leqataka qo. Ko qai vosa kei na tevoro qai kaya, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. E tu vei koya na kaukauwa me veisautaka e dua ga na ka me madrai. Qai kaya o koya vua na tevoro, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. E bula na tamata ena vosa ni Kalou. Veiwekani, se vinaka nikua, ke dua na ka me bula kina ko Viti, na tikina, na mataqali, na yasana, matavuvale, keda bula ga ena vosa ni Kalou. Vinaka sara vakalevu. Apakuki, nomuni vakasala ga. Vinaka vakalevu Pate. Sa vakavinavinaka na nomudrau veisureti meu mai veitomani tu, kau nuitaka ni bau so na ka lailai rawa ni bau mai yaga lesu tale kina, vakabibi ena vakadewataki ni tukutuku. Me vaka ga au sa tukuna tiko, au tokaruataka tale tiko, o Viti ke vaqara dua na vaccine ni gauna dredre da lako curuma tu qo, na Mai TV ga e tu kina me da sarasara mai kina, da sarava ka da rawa ni wilika tiko na vosa ni Kalou. Na vakavinavinaka ni so na nodrau dau veiwasei tiko na qase levu Radini ena veisiga tabu, vaka kina vei iratou na italatala qase. Rawa ni da qai lai raica lesu na iVola Tabu. Sa da na qoroqoro tiko ga. Eda na qoroqoro tiko ga. Baleta ni me vaka au sa kaya oti, na vaccine ga e tu kina ni gauna dredre eda sa lako curuma tu ena gauna oqo. Vinaka Pate. Sa vinaka turaga kei na marama, matai ni wasewase, Mai Vuvale. Qase levu, vinaka sara vakalevu na vakaitavi. Apakuki Waqa. Vinaka vakalevu Pate. Me yacova na macawa ka tu mai, na wekamuni Alipate Naitini. Vakacegu vinaka, ni kalougata, ni sa moce.